Tēsitemanite 22, 612, 612. Pita 222. Tamai, kuo ʻea atu, kuo ke fakaofo lauʻi manu ʻa e lau tala ʻo poto, lea ngaahi fetuʻu matangi mo e ʻao, faʻahinga manu mo e ʻakau ʻi vao. 612, Pita 222. Tamai, kuo ʻea atu, kuo ke fakaofo lauʻi manu ʻa e lau tala ʻo poto, lea ngaahi fetuʻu matangi mo e ʻao, faʻahinga manu mo e ʻakau ʻi vao. Tamai, kuo ʻea atu. Ka ko e ivi ʻo e ʻOtua ʻoku fakahā ai, hono māfimafi, loto kuo ne tala ʻene fai ʻofa mai, fai ʻo e ikuna ʻo e fiefia. Naʻe tonu ke pekia koeʻuhi ko au, ʻo mate maʻaku. Naʻe fua ʻene toʻu mo e totonu, mo e ʻofa, ʻAlo ʻo Sīsū. Fakafetaʻi, naʻe tuku māhanga ho nāunau mo ho māʻoniʻoni. Pea toe tuʻu pē mo hoʻo ʻofa mo e fai meesi. Ko e moana ʻoku ʻikai hano takele, ʻikai mamaʻo he taea e ʻatamai ʻo e tangata kotoa pē. Ka ko ia ʻoku mau ʻilo ʻaki ki hoʻo fai meesi, ko e feʻunga ʻānoa ʻoku mau moʻui ai. ʻI he fakatomala mo e tui ki he ngāue lahi ʻoku ke fai. Pea ke fakafoʻou ai ʻemau moʻui, ke mau maʻu ha loto foʻou. ʻAmanaki ai ki he moʻui ʻoku taʻengata. Pea Sēpeti, naʻe ʻumaʻā hono fale. Mālō pea kātoa, fatongia mo e lakanga. Mālō pea kātoa, Palesiteni mālōlō. ʻA e pule feohiʻanga, pule mālōlō. Mālō kau vāhenga, mālō pea siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua. Sekelitali kae ʻumaʻā e tau paʻanga, kau ngāue ʻōfisi, mālō, mālō pē talēkita, kau ʻinisipēkita. Pale kau sētuata, mālō, mālō pē ʻa e fineʻeiki uitou pule mālōlō. Kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki hono kotoa, kau fineʻeiki hoa, kau faifekau maʻu potungāue. ʻEiki Moala, kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa, mālō pē siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Kau sētuata, mo e kaveinga fatongia, mo e lakanga, mālō, mālō pē kau malanga, kau ako nofo. Mālō, mālō pē kau leo molumalu Saione. Mo e kau mītia, mālō, mālō sola langulangu mo ʻemau fānau. ʻOku mau hanga atu ke fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e poloʻi ʻemau moʻui. ʻE mo e tukupā ki he ngāue lahi ʻa e ʻAfiona. ʻI he laumālie ʻo homau ʻEiki Palesiteni, ʻo pehē ki he Sekelitali Sekelitali Lahi, ki he Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, Pule ʻo Tonga ʻEiki mo e kau pule hono kotoa. Mau tui ʻoku mau kau fakataha he fatongia lakanga. ʻA e ʻafeʻi taulalo ʻa hoʻo ʻAfio, tau ngāue, tali ʻa e lotu ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mālō ʻOtua. ʻEne ʻafeʻi taulalo kiate kitautolu he ʻuluaki ʻaho ʻo Sepitema 2024. ʻE faki ke malavalava ʻaki e ngaahi hala fatongia ʻoku tau kolosi mai ai. Neongo hono maipunaʻi ka ʻoku ʻikai pē mālōlō e fetukutuku. Taʻekoloa ʻetau fetukutuku ko ʻetau ʻilo, ʻetau huhuʻi. Hifo e ngāue, ʻetau ʻilo ki ai ʻa e mālōlō. Ko ʻene mālōlō e ʻOtua, ko hai ai ke taʻemālōlō. Ko ia ʻoku fai fakafetaʻi mālō ʻa e tupulekina e ngāue, ʻi he mahino fakafoʻituitui ʻo e mālohi fakaʻotua, ko e fai pē fakafetaʻi. Mālie pē Sēpeti, ka fale ko ʻAlo pē kātoa. Kau mālie tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō pē pule feohiʻanga, pule mālōlō. Kau vāhenga, sekelitali, kau mai, kau ngāue ʻōfisi, talēkita, kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau setuata. Lieti kau fineʻeiki uitou pule mālōlō, kau mai siʻi kau fineʻeiki kotoa pē toka vaivai. Pea pehē ki he ngaahi hoa e kau faifekau maʻa Potungāue, Tēvita Moala mo e mātuʻa. Pehē ki siʻi kau faifekau e ngaahi kolo, kau setuata, kau mai kau ngāue. Kau malanga, kau mai kau akonofo, kau lea molumalu tau Saione, ngaahi Potungāue kotoa pē ʻa e tau fānau. Ko e Sāpate ni mou maheni pē ki ai. Lea ki he angahala. Pea ko e mataʻikoloa ia ʻo e Sāpate ʻoku tuʻu ʻi he ʻuluaki ʻaho. Ko e fakafoʻou ʻe he ʻEiki ʻa e loto. Tau sio ʻoku ʻosi maheni pē koe ki ai mo taukei, ka tau hoko atu he founga maheni. Ko e taukei ki ai, mālō ʻaupito. fakapuepue ʻa e fakakukafi. Ko e tofi ʻo hotau ʻao. Mālie ʻaupito e maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻene lotu. Mālie ke lea ki he anga hoku loto. Ngāue ʻa e ʻEiki, fai e moʻui. Ko e moʻoni ngā angahala. Ko e tau ke ko e tapu. ʻA ko kau ke talaloto, fakataha mo e punake. Ke ke maʻu maʻu ʻeku ngaahi meʻa kotoa. ʻE fie ʻa e taʻu, fānau, fale mo e koloa. Ke hoko mai ʻa ho pule. ʻI ho finangalo. Ko e ʻamu ē mo e fakaʻanau ko ia. Ke u fai ʻo fakatatau ki ho finangalo. Kae ʻumaʻā ke lele fononga, fononga fai. Ko e loto he ngāue ʻa e ngaahi ʻeiki. Ko e moʻoni ʻoku ʻikai puli. Ka fai ʻa e tangata pea fēfē ʻa e ʻOtua Māfimafi. Hanga ki he fakatoʻomataʻu ʻa ʻene ʻofa. Ke tauhi ai hoku lakanga ki he ʻaho ʻe ngata. Tuʻutuʻuni ʻalu ʻa e foni ki hono nofoʻanga ʻo laki laumālie ke maʻu ai moʻui taʻengata. Ko e loto he ngāue ʻa e ʻEiki. Mahino pē kiate au ʻa e feliuliuaki ʻa e loto mo ʻene feʻunuaki holo. Ka hoko e ʻaho ni. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou e loto. Nofo maʻu heʻene lotu. Ko ia pē e moʻuiʻanga. Ia ʻoku hoko mai ʻene pule. Mālōlō heni. Ke he laumālie, ua, ke ʻapi kuo ne ʻosi anga tala mai. Mālō, mālō. Kiate au ʻoku ou moʻui he ʻofa ʻa e ʻEiki. Ia ʻoku pole ai e moʻui ke u nofo tautau heʻene lotu. Ia. Ka ʻaho kuo veteki ʻe Sitoni, ke u laumālie, ke ʻalu fai e ngāue, ke loto ngāue. Mālō. Loto heʻene ngāueʻanga. ʻAnaua ke hili ange ʻa e moʻui ko eni ʻinasi ki heʻene ngaahi talangofua. Mālō. ʻIlo fakapapau lotu pē. Ko ia. Nofo ai, ohi ai e moʻui pea teuʻi ai hoku lakanga. Moʻoni. Ia e feʻunga e moʻui ko eni. Ia. Kuo melie hoku laumālie ʻi he ʻapi ko eni tala. Ia. Loto, ʻi he loto. Ko e angahala ʻo e ʻao ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoni ʻoku ou moʻui he ʻofa ʻa Kalaisi. Fai ai ʻa e fakapapau, kole taki ai ʻa e moʻui. ʻAlu he loto, feha tapa kuo tuʻutuʻuni maʻaku. Ke hoku laumālie ke ʻapi ko e kolo ʻoku fai ki ai e ongosia. Ko e loto ia ʻi he loto. Loto, he loto ʻa e ʻEiki. Ia fonu he fiefia mo e fakafetaʻi. Mālō. Pā e moʻui ni. Ia. Nofo heʻene lotu. Mālō. ʻE tui mo e ʻamanaki lelei. Ko ia. Vete ange ʻa e kelekele. Ke he aʻusia e ʻapi ko eni te. Mālō. Pā e lotu ʻa e ʻEiki. Mālō. ʻO Sīsū. Ia, Loto ʻe loto. Ia. ʻE ʻapi ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Lea fakataha mo e Saame. Tuku maʻu taʻengata he ʻao ʻo e houʻeiki ko Sīsū Kalaisi. Ia. Mālōlō hoku sino mo e ʻamanaki lelei. ʻO ia. Hala ʻi māmani kae hū hake ki hēvani. Mālō. Ko e lea ko ena ʻo Mōhia fakaʻosi, ʻoku tonu e feilaulau. Ko ia e meʻa ʻoku tuku loto. Lahi e fia atu. Ko e anga ia e loto, mahino ʻa e feilaulau. Ko e fiefia pē. Ko ʻanepō, ʻoku ou valenga pō, ʻoku ou fanongo ki he mana mo e fatulisi. ʻO manatuʻi leva ko hona ʻuluaki ʻaho ʻa e Sepitema. Ko hona fituʻi māhina. Nau kātoangaʻi ai ʻa e ifi meʻalea. Talu ki te. Pea fai ʻa e māhina foʻou. ʻA ia ʻoku kei fuʻu poʻuli lahi ʻaupito. Ko e Paula pē foʻi mana ko mani ʻoe ʻa ʻoe. Ko e ʻuluaki ʻaho eni ʻoku fai ai ʻa e ifi talu ki te. Ko e ui he ua tolu fā nima ono valu 10, ko e fakatonuhia ia. ʻUluaki ki he hiva, ko e sivi hākili e moʻui. He ʻoku ʻi ai e kelesi ko e fakatonuhia, ka te teuteu ke lava ke te fakatomala. Ka ko e ui ko e ngāue ko eni kuo ʻosi fai ʻe he ʻEiki. ʻOku pehē au ia te mou puna ʻo mou kapakau. Ko e meʻa naʻa ku ʻikai malava. ʻOsi, hala langi, hala māmani, tokotaha pē naʻe sipoti. Kei tue pē ʻa māmani ʻo aʻu mai ki he efiafi. Meʻa pē naʻa ku tau maʻu ki he loto. ʻAlu atu ʻo toʻetoʻe, ʻi ai loto teuteu ke mate. Fai mo ʻalu ʻo mate. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke mo mate. Ka te tau pehē. Ko e aʻu ia ʻetau tui, ʻoku tonu e feilaulau, teuteu ke ui ke lotu, kamata ʻapongipongi. ʻO mālie pē, haʻu pē lau mālie ko ia ka ke maʻu ke fiefia. Fakamālō atu, meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he siʻi lava mai, mo e ngaahi lava faingataʻaʻia mai, fiefia pē. Mālō. Mālō e ngāue. Ko e 369, mita lau 462 mo e valu, ko e ifi, ē? Ifi pea ʻe ongo mai meʻalea lahi, ongo ʻi māmani fakataki ai, he kuo hokosia mai e taʻu ʻo Sipeli, 369. Mita lau 462 mo e valu, ifi pea ʻe ongo mai meʻalea lahi, ongo ʻi māmani fakataki ai, hokosia mai e taʻu ʻo Sipeli. ʻIa, ke mau fakaʻilo ki he kau tangata, meʻa fakaofo eni kuo hoko. Mai ʻa e ʻAlo kuo fai ʻetau kapau. ʻA e kakai angatonu tafoki mai, maʻu ʻa e moʻui, hokosia mai e taʻu ʻo Sipeli. ʻE ko hotau ʻEiki mo e Tauhi Lahi, ko ia te ne tonu ne ʻomi pea ne tufa ʻo totongi. Kakai ʻo māmani ʻe fakamaau. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mo e ngaahi tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi, mo e uike lotu te mau fai ʻo na hili fai ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, ngāue ʻaho ni.